Good afternoon. Good afternoon. You don tey o. What's going on here? Do I know you from somewhere? 2 years ago, you come my mama restaurant come chop. You come tell her say she sabi cook well well. Say she go cook for one senator mama burial. You give her number, she call tire, you no pick. You even make that woman, that poor widow, you make her sell all her property. You tell her say the budget na 100 million. Baba, if we gather swear for you, e go hold you o. If you still dey do that rubbish, stop am before dem go catch you. Put am for pocket, give me my money, officer. So na so you dey carry survive? Oga, na so you dey do? Look, bro, see, there's a little misunderstanding somewhere. What's up, my people? On a date, it's your boy Obi King, and welcome back again to another episode of my comedy reaction. So, guys, thanks for always sticking to my videos. I really appreciate. Trust me, I don't take it for granted. So, and this is another one right here, and I would like you guys to make sure to watch this video to the very end because it's going to be hilarious. You will love it. Trust me on that. You will love it because it's the best you've ever seen. You understand what I'm saying? So make sure to subscribe if you're yet to do that. And don't play. Let's go have some fun. Who is that? Are you okay? Help me, they shot me. They shot you? Yes, yes, help me. See, I have money. Please, please. Who are you? Where are you coming from? Yeah, come here. Owó ni o. Oh, okay. Oh, yeah, got you. Come here. Bala. Come here. Ẹ gbà mí. Ọmọba. Arákùnrin. Ganos. Don die here now. Are you okay? Ẹ gbà mí. You don die now. Baba Kayode, don't worry. He's fine. When he wakes up, make sure he takes his drug. Oh, okay. Thank you. God bless your handwork. I will buy anything. Baba Kayode, who's this man? Ah, it's one of these our area vigilante now. Yes, so cultists, they were fighting last night. They now mistakenly shot him. But it's okay, eh? Yeah, don't loud it. Don't tell anybody. It's okay. Hey, Baba Kayode, I don't know you are this nice o. Ah, I'm nice now. I'm very nice from head to toe. My money is 10K. Okay, I will send it to you. Just be going to shop. Greet your oga for me. Over anything. Oya, malo, malo, malo. I will send you. Pẹ̀lẹ́. Má mi kí wọ́n shop, ṣùgbọ́n. Ah, ọmọba. Ọmọ owó mi. Well done. Where's my money? Are you okay? Are you okay? Is something wrong with you? Is that what you should be asking first? You should be grateful that you are alive. But I gave you big envelope of money now. Relax your mind now. Are you mad? Is something wrong with you? Do you know what I've done here? Yeah, like this, they perform like two surgery on you. Yes, so they say your kidney has problem. They remove it, they put my own. They remove your heart, they wash it because it's dirty. They put it back. So your liver too, it has spoiled. They have to fix that one too. But anyway, your money is remaining 100K. I will send it to you once you are leaving. 100K as how now? From 5 million? For 5 million, you okay? Is it your father that pay for everything that they use, yeah? What? Oga, stop this thing, jare. Come and give me my own money because of bandage. You collect 5 million. Is it me you're talking to like that? Am I your mate? Ogun fẹ́ pa ẹ́ ni? You know me? Did you ask for this in this area before you enter here? Do you know who I am? I will finish you. I swear to God, if you talk to me anyhow, I will not do. I know you are going to be an unfortunate. That's why I call them. Call who? You understand? Ẹ wọlé bọ̀, ẹ má bọ̀. Criminal. Criminal, stand up. He said, follow them, follow them, follow them. Stand up, sir. Follow them. Now, this is the criminal. I don't do it. Ẹ má gbé lọ. Ẹ má gbé lọ. You call them for me. Yeah, call them for you. Oga, move back. You. Whoa. You think you are smart? Yeah, I'm smart. With your stupid native. God punish you. This is your compound. Hey, this is my compound. I will beat this boy. Find him. Let me beat this boy. Let me beat this boy. Let me beat the boy. I don't think this skit is finished. I think there is more to it. I dey thirsty, abeg. Shey I fit just see just small sip, abeg? Oya now, drink, drink, drink. Come, just come. See. Good morning. Good morning. I'm looking for. My sister is not around. Woman. My love. Happy birthday. I got you this. Oh my goodness, thank you, my love. Why this pillow dey show? Do you like it? Yes, baby. My sister is not 12 years old. Why are you buying her a toy car? Hey, when I have money, I'll buy her the real car. Babe, you like it now, abi? Yes, baby. Don't mind her. I love it. No problem. Original car don come. Hey. Hey, babe. I got you this car. You don carry toy car give am back. I'm here now. I know. There you go. Some of you are just evil. Pressure. That's how they pressurize guys. Some of you are worse than But why you go dey date girl wey be say wey get high taste? Why you go dey date girl wey get high taste? Na una the problem. If you get high taste, me and you no get anything together. 'Cause I no get the money. So I'm not making noise. Mo ń bá ọmọ yín sọ̀rọ̀ ni. Ọmọ yín mo bá sọ̀rọ̀, ó pè mí, ó béèrè ibi tí mo wà. Ọmọ yín mélòó lẹ bí tí mo wá bí ọba yín bímọ, ṣé mo bá yín bímọ ni? Ẹ dákun, ìyá Adéọlá, ẹ já mọ bá ṣe ń ṣe. Àwọn tí mo kó dání tán bá mi. Read the subtitle, read the subtitle, please. Tí mo rò bẹ́ẹ̀ tí máa dáná tán, what do you mean you just Ọ̀dọ̀ ìyá Bílíkíṣù mo ti ń sáré bọ̀ báyìí, mo ṣẹ̀ṣẹ̀ bá wọn dáná àgbò mẹ́rin tán ni. Four times, that's okay. Ṣebí àgbò kan lẹ́yìn pa tẹ́ fẹ́ dákúlé lórí, ẹ fọkàn padà máa ṣe. Àgbò kan yẹn dẹ̀ ló máa kàn án pa. Ẹlẹ́nu ṣìbọ̀tì, ẹlẹ́nu tìbọ̀ṣì, ẹlẹ́nu sọ̀ǹdì. Ta ló rán iṣẹ́? Ṣé o rẹ́jà pa? Káàtìkàtì oníràrú. Ó lágbára. Tẹ́ bá ti pa experience olópò lọ́jọ́ mi, don't let your people come máa pa àgbò lẹ́yìn mi. Mo ní láti dénà kó tó pàgbọ́. Ọmọ ẹ wá lọ bá mi ra kerosene wá, nítorí wọn sọ àgbò yẹn dáadáa. Ṣé ẹ máa ṣe rice àbẹ́ ẹ̀ ṣe rice, àbí kí wọ́n á gbà lọ́wọ́ yín? A máa ṣe rice. A máa ṣe rice. Àti ẹ̀ẹ́díkà ẹ̀kọ́. Ta ló máa ṣe kà? Edika ikong. Àbí Edika ikong. Calabar food. Mo mọ̀, ẹ̀díkà Calabar soup. Ìbọ̀bẹ̀ Awúsá ni, ọbẹ̀ gbéra. Irọ́ tàwọn kọ́ǹgì ni. Gbóná ti ń gbóná, ẹ̀díkà ẹ̀kọ́ ti dọ̀bẹ̀ Awúsá. Má It's Calabar now. A kì í ṣe Benue. Everywhere náà ló ti ń ṣe. Ṣé ìjábẹ̀ ṣáà wà fún ẹ̀díkà ẹ̀kọ́ that we used to. Fẹ́ fi ìjábẹ̀ ṣe ẹ̀díkà ẹ̀kọ́. Kò sí, tí n bá kúrò bí mo lọ lé àwọn ọkọ ìyá. Èmi tí màá bá wọn dáná lé yàrá. Ò bá lọ sí ọmọ ìyá, kò sí nǹkan tó kàn mí, but cook my food. Ẹ bá mi mú 500 naira kẹ́ ẹ fi mówó e kọ́ ní ra kerosene. Mi ò sanwó iṣẹ́ fún ẹni. Wọ́n máa ti bí ẹ̀dá kí n má ba oúnjẹ. Wetin be this? Wetin be this? You dey steal rice, bag of rice. Ṣìlẹ̀ lò ìbò mi tí mo ń lọ. Ah, ah, Ìyá Adéọlá. A ti ṣe tán, ó ti lọ kẹ́ fún mi balance. Ẹ ṣe mọ̀ sí. You don steal bag of rice. Àwọn rice ni àti ẹ̀dínkù. Ó rè é, òróró tó kù láta ló kù rè é. Báyìí ṣe ẹran gbogbo ẹ̀ láti pákéjì síbi bí. Kẹ́ ẹ wọlé kẹ́ ẹ jí ìṣe ẹ̀. Ní bag of rice. You don carry bag of rice comot. Kẹ́ báàgì tẹ túra yẹn gan kò tún kò wú. Wúlé bàtù, kò wú. I would have bought good rice for you. Òwú ló yẹ kó fi sun ẹnu ẹ. Bag of rice òwú. Ìyá Adéọlá, ẹran dà? Ṣé ẹ rí ẹran yẹn? Ṣé ẹ rí ó ń rá o? Ó ń rá. Ah, it's disappearing. Ṣé ẹ rí ẹran tá a gé ní èṣìpọ́n tó tó báyìí? Nígbà tí mo máa dín tán kò jù báyìí lọ sí ìyá ni. Àgbò tí mo rà ó rá. Ó rà, it disappear. Ìyá Adéọlá, ó dẹ̀ mọ̀ mí. Ìyá ta o. Òróró tó kù sí rẹ̀ ẹ wò. Òróró dà? Ẹ mọ̀ jí bẹ̀ yẹn. Òróró dà? I call you that you should help me to cook for visitors that are coming. Ọdún ti ṣeré, ẹ ti tàjẹ́ àgbò sílẹ̀, ọdún ti ṣe. Once you pull blood of àgbò down, ọdún ti ṣeré. Ìyá Adéọlá, má. Mama ta ọ́, mama ta ọ́. Ibo ló pẹ́ràn mi lọ? Àlejò yẹn mọ̀ tó dé. Ìyá ta ọ́, ìyá ta ọ́, ẹ ṣàánú mi. This guy no get shame. See as women dey beat her all the time. Wà á dá nìkan jẹ rice. The last time it was Nancy, Nancy that beat him more. Ẹ yẹ fún mi balance. Now na Tao dey beat am. Àjọ ni mo máa fi balance. Ìyá Adéọlá, ó fẹ́ gba balance. Ẹ ṣàánú mi. Ó fẹ́ gba balance. Na mind no dey cause. Na mind dey cause. Ṣé Sami ìyá ta ṣe mí lè ṣe? Bag of rice, see wetin the mumu cook. See wetin the mumu cook for bag of rice. You don steal am. Máa pa ẹ́, Ọlọ́run. Ẹ jẹ́ apara wa, bọ́ ọ bá rí mi pọ̀ pa mí, bẹ́ẹ̀ mi náà bá rí wọ náà, wọ́n pa ọ ni. Farouk. Jesus! Neighbor! Come sit down and make you join me. Na wa for you o. Four standing for this economy, neighbor. Join me, join me, abeg. You chop na. You cut bread, you cut bread, you chop. Neighbor, wetin be that? Hey! The calabash? Yes. You know say I be content creator now. You do all this TikTok video. God have mercy upon us. Omo, you greedy o. See wetin you carry. You think it's a joke? You dey expect person? I dey come out, go share. Baba is here. Baba is here. Devil has been waiting for you. See. This is the sacrifice. Sacrifice. Jesus. Ewo. I know say na wetin you go shout. Nduka, Nduka. Nduka, Nduka. Oga, I no understand o. You don come my shop since morning, since that here dey look people wey dey chop. You dey work with NAFDAC. Wetin you dey buy? Madam, how much be your food again? A plate na 1,500, extra na 200. Oya, give me extra two plates. Eh? Let's go. Struggle. Abraham, here is Undara. Are you okay? Eh? Make I give you extra 200. How? Madam, you are such a wonderful cook. Hey, Oga, na God o. You sabi cook like this, now dey this kind street. I go do now. Oh, the sauce in the meat. Where's the sauce of your meat? No, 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 no. Madam, you deserve so much more. Can you cook for like 1,000 persons? Or na just where two or three are gathered? Oga, na me be that. Na my name be that. I go even cook for 2,000 people. You are sure? Oga, I say no worry, I go do am. You can do intercontinental dishes? Ha. Oga, no talk too much. Bring work come, I go deliver you. Small chops and peppered beef. This man, you dey stress yourself. Bring job. Dey stress yourself. The thing is, you get one of my friend, eh? Him dey contest for Obio-Akpor local government chairman next week Wednesday. The rally na for Port Harcourt International Stadium. Madam, see, eh? Copy this number. Oga, thank you. So you call am in the next 15 minutes. Tell am say na me give you the number. Eh? But Oga, I no know you. Tell am say na Nduka. Once you call my name, go know say na me. Okay. How much for your food? Oga, you wan pay for food, ke? For this kind good thing wey you don do for me, Oga, no worry. I go even give you extra, e be better man. God go bless you. Hey, Jesus, hey. Hey. Man no pay. Hey, Oga, I fit do usher o, space dey. No, no, no space for ushers. Oga, I fit do flyer o, or to pursue people wey dem no invite. No, no, no space at all. Pursue people wey dem no invite. Take this one, go chop, eh? You be better person. God bless you, eh? I should go with this. Yes, so enjoy your. Madam, call am o. Okay. Tell am say na Nduka give you number. Thank you. Na scope. You go go do am for another place. Na scope. Nduka na mumu guy. Oga, comot for my shop. Na scope. Na your number I give am o. I call am again. Na your number I give am. Ah, God, all these big men, eh? They sabi dey busy. Make I pack go house. When I reach house, I will call am for night. Wow. You no go another person shop. Nduka na mumu. Madam, which one dey give me rice and two spoons, kwanu? I think say na you and this brother follow come. Madam, if you wan insult me, start from thunder fire you. Why you go dey pair me at midnight? If to say this rice na balloon, I for don burst am here now. Madam, if I smile, you go like me o. Oga, don't take that risk o. Make this rice no go sour. Don't take it. Madam, you wey dey talk, I no fine pass your husband. Yeah, Oga, kparịkwa onwe gị there. Kparịkwa onwe gị. Are you okay? Give me spoon, yeah. Madam, this food is impeccable. Madam, you dey waste for this street. Madam, you dey waste for this street. Na you cook this jollof? Eh, na me cook am. Only you? Na only me, Oga. Nobody dey help me o. Na sweet like this. Madam, do you have an Instagram page? I never create am. No now. Madam, you too good. Madam, can you cook for 5,000 people? Ah, ah, wetin I dey work? No be 2,000 again, na 5,000. No worry, take. No, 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 you too good. Madam, see this number, eh? Bayelsa State Governor, eh? One of him relative burial. Na the governor number they give you, so you go call the governor. Eh, Oga, thank you. Tell am say na me give you the number. Uncle Nduka. Good afternoon. You don cast, you don cast. What's going on here? Do I know you from somewhere? 2 years ago, you come my mama restaurant come chop. You come tell her say she sabi cook well well. Say she go cook for one senator mama burial. You give am number, she call tire, you no pick. You even make that woman, that poor widow, you make am sell all her property. You tell her say the budget na 100 million. Baba, if we gather swear for you, e go hold you. If you still dey do that rubbish, stop am before dem go catch you. Oya, pay. For pocket, give me my money, ọsịsọ. Pay. So na so you dey carry survive. Oga, na so you dey do. No, bro, see, there's a little misunderstanding somewhere. You see that boy, I tell am say one senator mama burial, say him mama go cook. But the issue now be say the woman dey coma for the past 2 years. She's not dead. But instead of this thing to bring problem, I fit use my hand kill am. Oga, pay me money, man, no vex person like this now. Bros, bros, wait. Man, you make one call. My mama, call my mama. Ma call my mama. Bros, ma call my mama. Ma call my mama. Useless man. No worry. By the time dem finish with you, eh? Na for your belly I go come cook this one. As in, Nduka, you be mumu. One not at all. What is wrong with you? I'm sorry. Hello, pikin. I don't get it. I'm sorry, babe. I'm sorry. What the fuck is wrong with you? I'm sorry, babe. It's okay. Jesus! You're shouting. I'm sorry. Grow up, man. What the flipping F is wrong with you? No, Lasisi and Madiba. My leader. Greatest orange. What the hell is be your mate now? What the hell is orange? No, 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 no. They like juice. They are juice boys. They like to drink juice. Who be your mate? Oh, you na senior man where we dey now. We na small boy. Be your family member. Oh, one, you don't know who you be. No, it's fine. It's fine, babe. It's fine. Don't get angry. Bro, bro. Stop. Dem no dey do court matter for here. Na UK be this. Oh, one, leave this. Which one be UK? Oh, one. Na cultist. Be UK. Dem no dey do court matter here. Oh, wetin you dey carry woman? Who the fuck are these hooligans? Do I know? Hooligans. You dey, na my own one, na my own one. You dey, my own. You know who this? You know who dey here? See, listen, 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 listen. If I lose my papers, if na make me miss my papers, say this guy, this guy, This should be they no dey do court matter for UK. They no dey do court for UK, bro. This na my own one. I dey with so. This na my own one. This should be a joke. No. Bros, no, no do me this. Wait o. Babe, it's okay. Don't get angry, please. So, oh one, after you dey this town, you dey send money dey come house, make we dey buy tools. You dey send money, make boys dey buy tools, make we dey fight war. You dey post people picture for WhatsApp group, dey sponsor different battle, different court fight. You dey here. War? You dey here. War? Oh one, you dey here dey do love. Oh one dey hold back. No, my oh one, oh one, na mumu. As it stands now, oh one, as it stands now, I wan know where you stand. Oh one, greatest orange. Gentle dependent. Gentle dependent. Na dependent him be. Greatest orange. British passport. I don die today. Oh one no become dependent for UK. Dey go now. We no dey do court matter for here. We gentle for here. Everywhere dey peaceful. You don see? You no see say everywhere dey peaceful? Oh one wey post for group say make everywhere spoil. Listen to me. I don't know what the flipping F is going on right here, but I'm giving you 2 minutes. 2 good minutes to join me, or else it's over. Do you get my point? Over. Oh one don carry woman bag. Can I have my flipping bag? They don dey control one. If I reach Nigeria, we go do court matter. Abeg, I no be one for here. Abeg, abeg. As if Him be dependent for UK, but him be oh one for Naija. Cultist. Where the hell are you? This life. Where are you? They no dey follow any man. Sit down go, sit down go. Great orange. Orange kill your papa. Ah! Great orange. They go dey different country. See, thunder go fire anybody wey dey sponsor cult killing. Na go kill their papa. Anybody wey dey fund cultism, wey dey make people dey die for Nigeria for here, they dey live normal life. Una, they go deport una. Na go kill una papa, bastard. Ha! This one na for all those people wey dey abroad. Dey send money, dey come Nigeria, especially Benin. Dey sponsor cult killings, dey sponsor cult fight. And they dey here, dey live peacefully. Why for Nigeria people dey kpai kpai anyhow? Na so, na so. Una no go get peace. They no go get peace, trust me. God go judge una. God go destroy them. Use your money wey you suppose use dey change life, dey destroy life. God go judge una. I say amen to that. People dey kpai each other because na una dey send money wey dem take dey buy tools. God go judge una. I say amen to that. God go kpai them. The life wey una dey destroy go speak against una. Amen. Ah, cultist, travel and see. To die no go hungry una. I swear, to die no go hungry you, bro. Mamuka. Oh, how the work dey go? Hello. How much we talk again? 2,000 naira. You say una say una go collect one five. See where we go reach now. Even if say you go add us something, it's more money. Oh, wait. Na 2,000 naira. I don dey too dey used to dollar. Are you crazy? What's this? See our own money now. Those are the 100 naira debt. Yoruba man. Chineke nna. Thank you. Hey. Why you dey lock the gate? Wetin happen? Eh? Wetin happen now? Which money? They wan steal the money. My money? First, now wetin dey happen now? Her hand no gree come out for her pocket. I no follow for this one o. Me, I don go. Come. If no be say I guide now, you for just collect my dollar like that. He need the deliverance, eziokwu. So na thief you dey thief, you tell me say you dey cut grass. Madam, I dey combine two of them. Okay. Why you dey thief? The woman guide. You no get phone? Mamuka guide. So you get smartphone? I get smartphone. And you are broke? No, madam, I no know. Dey cut grass, dey thief. Wait, you wan tell me now say you never hear about Airtel? I no know about Airtel. They fit teach me. With Airtel, eh, you can play different games like Ludo, Candy Crush, different all those games wey you dey play with your phone. Na so you take get your dollars? If you dey this platform now, dey play am, you go dey make your money. Without telling you, you can monetize your TikTok. You know TikTok? I get TikTok. You know those things wey you go dey watch, dey comment, dey like. You no know say na money? I no know. If you join this Airtel now, you go dey convert your TikTok this thing to money. You get Snapchat? I get everything. Na better money be that. Ah, madam, God bless you. You can monetize your social media handles with Airtel. Madam, I go do am. Just call this number or WhatsApp this number wey dey show for screen here, or check this link in the comment section. Dem go do everything. Dem go just direct you how you go take register. And make I shock you, with Airtel, eh? Yeah. Data na free. Dem go dey give you free data for any network wey you dey use. And let me burst your head, eh? Burst my head. This money that you are generating in Airtel, you can withdraw it directly into your Naira account for Nigeria bank here. True, true. I'm telling you. So if you come out from prison, bam, like this, no hesitate. Come out from prison, you dey go prison. Cut my hand, no dey call that prison. That prison no good to enter. I tell you, I don repent. I don give my life to Christ. And in fact, from today, collect am from Christ o, so that you come back from prison first. Madam, abeg. Madam, we don dey reach police station. You dey carry am go police station. We don dey enter police station, madam. Where you think say we dey go before? Abeg na. Where thief dey go? Police station. Uh-huh. You carry biro? I no carry biro. Reach watch and come up. You went to prison. For statement. Ah, madam, abeg. Remember, you go write reach end. Make dem no add something for you, allegation. You know say police too na thief. Ah! So now, now. Allah. Police too na thief. Chineke, ere mma. Eh? Continue. Make una no vex, no be clear eyes I take dey talk all these things o. I don drink, na im make. Make una no vex. So praise the Lord. Hallelujah. You have celebrated the Lord. The Lord will celebrate you. Amen. God will celebrate you. Have your seat, church. We have a new convert in our midst. Church, I want all of us to welcome this our brother. Please stand on your feet. Hallelujah. Amen. As you have come here to Backward Never, Forward Ever Ministry, your life will continue to move forward. Amen. Your life will continue to move forward. Amen. Brother, stand up. Is there anything you want the church to pray for? Any prayer request you want from us? Yes, sir. My business is not moving at all. E no dey move at all. Nothing wey I never do. I've tried so many ways, it's not moving. I want my business to move. And it will move in the name of Jesus. Amen. You have heard our brother. Right now, I pray for his business must move. Amen. Your coming here will not be in vain. Amen. Your business must grow. Amen. Your business must grow. Amen. I pray for him. In Jesus' mighty name we are prayed. Amen. Brother, your business must grow. Amen. In fact, my family and this entire church, we will patronize you. Yes, me, I will buy. I will be the first. The first. I will enter that business. I will patronize it, Baba. I will buy. Which business you dey do? No, no. Your business will move forward. We will patronize you. Which business you dey do? Patronize you. Amen. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Brother, so what is it that you do? By the special grace of God, I sell casket, sir. Where una dey run now? Pastor, na casket I dey sell, I no kill person. Nobody wan patronize person wey dey sell casket. Fear men dey sell. God have mercy upon us. Na wa for you. Na wa for you, bro. Hello, pretty Nora. What? What's up now? My babe. Yes, you're looking so pretty today. Wait, have you taken any nice picture? The babe dey with another man, woman. Come, let me take you a better shot. Come now, let me just give you this shot. Yes, just relax. Let me just. Mo gbé wọn handicap. Use nice picture. Yeah, just do that. You don send am give him girl. Yeah, use a nice filter. What? Hey! God, after 5. Jesus, babe, we need to be going now. I need to be in a meeting now. Oh, what have I been doing? You gotta talk mad. Oh, God of mercy. Ojú àgbo. Your eyes will see what your mouth cannot. Oya, come dey go. Okay, you are going. Yes, now, shebi you said you are going for a meeting. Okay, now, no problem now. Oya, come dey go. Sorry, I can't escort you. No, it's okay, it's okay, I'm fine. Okay, now, see you. They don discharge this one. Better labor. The Lord has done it. Finally, finally, finally. Hey! Pew. Alright, come on for road. Oya, come out. Calm down. Oya, let's go. You have escaped. Calm down. See the new goat here. Calm down. You have escaped. See the main goat here. See the main goat. Na you be goat. Na you be goat, my brother. Na you be the goat. Hey, the real goat don show. My people, una dey. Thanks for watching to the very end. What's your favorite part of the video? Drop it right in the comment section. Tell me what you think about this video. I really need to know. You understand? Make sure you're subscribed to this channel if you're yet to do that, please. It's very important because YouTube is messing with my channel. Dem dey mess with my, and the thing dey drive me crazy, but I no really wan show am. You understand? It's making me lose momentum. You get? But anyways, it's good. It's good. Check out my other videos. There's so many videos on my channel. Please check them out, my people. Check them out and make sure you're subscribed if you're yet to do that. See you in the next one, my people. See you in the next one. Peace and love.